por el desierto bajo el sol. No podemos avanzar sin la ayuda del Señor. Juntos como hermanos, miembros de la Iglesia, vamos caminando al encuentro del Señor. En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén. La gracia y la paz de parte de Dios nuestro Padre y de Jesucristo el Señor estén con todos ustedes. Y con tu espíritu. Mis queridos hijos, celebramos la Santa Eucaristía, elevando oración a Dios Todopoderoso, pidiendo por la salud de Hilda Osorio. Pedimos por el eterno descanso de Carlos Enrique Arenas Loaiza, Carmen Alichini de Arroyo. Y para celebrar más dignamente estos sagrados misterios, reconozcamos nuestros pecados. Yo confieso ante Dios Todopoderoso y ante ustedes, hermanos, que he pecado mucho de pensamiento, palabra, obra y omisión, por mi culpa, por mi gran culpa. Por eso ruego a Santa María siempre Virgen, a los ángeles y a los santos, y a ustedes, hermanos, que intercedan por mí ante Dios nuestro Señor. Dios Todopoderoso tenga misericordia de nosotros, perdone nuestros pecados y nos lleve a la vida eterna. Amén. Ten piedad de mí, oh Señor, ten piedad. Ten piedad de mí. Ten piedad de mí, oh Señor, ten piedad. Ten piedad de mí. Ten piedad, Jesucristo, ten piedad. Ten piedad, Jesucristo, ten piedad. Ten piedad de mí, oh Señor, ten piedad. Ten piedad de mí. Ten piedad de mí, oh Señor, ten piedad. Ten piedad de mí. Oremos. Dios de poder, de quien procede todo lo perfecto, infunde tu amor en nuestros corazones, para que al hacernos religiosa nuestra vida, aumentes en nosotros todo bien y lo conserves con solicitud amorosa. Por nuestro Señor Jesucristo, tu Hijo, quien contigo vive y reina en la unidad del Espíritu Santo, y es Dios por los siglos de los siglos. Amén. Escuchemos con mucha atención la palabra del Señor. Podemos sentar. De la primera carta del apóstol San Pablo a los tesalonicenses. Hermanos, no queremos que ignoréis la suerte de los difuntos para que nos aflijáis como los hombres sin esperanza. Pues si creemos que Jesús ha muerto y resucitado, del mismo modo a los que han muerto, Dios por medio de Jesús los llevará con él. Esto es lo que decimos como palabra del Señor. Nosotros, los que vivimos y quedamos para cuando venga el Señor, no habremos
Te alabamos, Señor. El Señor llega a regir la tierra. El Señor llega a regir la tierra. Cantar al Señor un cántico nuevo. Cantar al Señor toda la tierra. Cantar a los pueblos su gloria, sus maravillas a todas las naciones. El Señor llega a regir la tierra. Porque es grande el Señor y muy digno de alabanza, más temible que todos los dioses, pues los dioses de los gentiles son apariencia, mientras que el Señor ha hecho el cielo. El Señor llega a regir la tierra. Alégrese el cielo, goce la tierra, retumbe el mar y cuanto lo llena, vitoreen los campos y cuanto hay en ellos. El Señor llega a regir la tierra. Aleluya. Aclamen los árboles del bosque, delante del Señor que ya llega a regir la tierra. Regirá el orbe con justicia y los pueblos con fidelidad. El Señor llega a regir la tierra. Aleluya, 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 el Señor resucitó. Aleluya, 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 el Señor resucitó. El Espíritu del Señor está sobre mí, me ha enviado para anunciar el Evangelio a los pobres. Aleluya, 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 el Señor resucitó. Aleluya, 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 el Señor resucitó. El Señor esté con ustedes. Y con tu espíritu. Lectura del Santo Evangelio según San Lucas. Gloria a ti, Señor. En aquel tiempo fue Jesús a Nazaret, donde se había criado. Entró en la sinagoga, como era su costumbre los sábados, y se puso en pie para hacer la lectura. Le entregaron el libro del profeta Isaías, y desenrollándolo encontró el pasaje donde estaba escrito: El Espíritu del Señor está sobre mí, porque Él me ha ungido. Me ha enviado para anunciar el Evangelio a los pobres, para anunciar a los cautivos la libertad y a los ciegos la vista, para dar libertad a los oprimidos, para anunciar el año de gracia del Señor. Y enrollando el libro, lo devolvió al que le ayudaba y se sentó. Toda la sinagoga tenía los ojos fijos en él, y él se puso a decirles: Pues se cumple esta escritura que acabáis de oír. Y todos le expresaban su aprobación y se admiraban de las palabras de gracia que salían de sus labios. Y decían: ¿No es este el hijo de José? Y Jesús les dijo: Sin duda me recitaréis aquel refrán: Médico, cúrate a ti mismo. Haz también aquí en tu tierra lo que hemos oído que has hecho en Cafarnaúm. Y añadió: Os aseguro que ningún profeta es bien mirado en su tierra. Os garantizo que en Israel había muchas viudas en tiempo de Elías, cuando estuvo cerrado el cielo por 3 años y 6 meses, y hubo una gran hambre en todo el país. Sin embargo, a ninguna de ellas fue enviado Elías, más que a una viuda de Sarepta, en el territorio de Sidón. Y muchos leprosos había en Israel en tiempo del profeta Eliseo. Sin embargo, ninguno de ellos fue curado, más que Naamán, el sirio. Al oír esto, todos en la sinagoga se pusieron furiosos y levantándose lo empujaron fuera del pueblo hasta un barranco del monte en donde se alzaba su pueblo, con intención de despeñarlo.
Pero Jesús se abrió paso entre ellos y se alejaba. Palabra del Señor. Gloria a ti, Señor Jesús. Podemos sentar. Mis queridos hijos, hoy estamos sin fluido eléctrico en el colegio, totalmente en el colegio San José, y por eso la capilla se ve afectada también con esta afectación general del colegio. Pido excusas por si acaso no se oye completamente nítido el sonido. Por eso me acerco más al celular para aquellos quienes están contemplando la Eucaristía desde sus casas. Es realmente maravilloso contemplar esa oratoria de Jesús. Y más que una oratoria de Jesús, contemplar realmente esa predicación que está calando en el corazón de todos los que están allí presentes en la sinagoga. Hay tres puntos fundamentales que tenemos que tener en cuenta en esta situación que estamos contemplando del Señor. Un primer momento, Jesús es un buen judío, no es un mal judío. Él es judío y cumplidor de la ley. Por eso en más de una ocasión hemos escuchado a Jesús: aquí yo no he venido a abolir la ley, he venido a darle cumplimiento. Y signo de ello es que se acerca a la sinagoga a vivir su fe. Le toca a él la lectura del texto, del rollo de los profetas. Toma precisamente de una manera, no digamos coincidencial, sino diosidencial, el texto del profeta Isaías. Aquel texto que podemos contemplar en el capítulo 60 de nuestra Biblia, en el Antiguo Testamento. Y allí, él mismo lee: el Espíritu de Dios está sobre mí porque me ha ungido. Mis hijos, esto es fundamental. Yo quisiera en este momento que nos centráramos en la identidad de Jesús, porque aquí no es Jesús el que habla, sino es el profeta Isaías el que está presentando a Jesús como el Cristo, como el Hijo de Dios. El Espíritu de Dios está sobre mí porque me ha ungido y me ha enviado al pueblo de Israel a tranquilizar las ansiedades de los pobres, a dar esperanza a los que están decaídos. En ese primer momento que yo te pedí que tuviéramos en cuenta, podemos contemplar la identidad de Jesús. Jesús es verdaderamente Dios. Y aquí no solamente Él es el que está hablando, sino es el profeta Isaías en su escrito que está presentando al Hijo de Dios. En un segundo momento, yo quisiera que nos ubicáramos ahora en la actitud de todos los que estaban participando de esa asamblea de la sinagoga. ¿Por qué? Había en un primer momento admiración, una admiración muy positiva. O sea, todo el mundo lo miraba, y cuando él hablaba y enseñaba con ese texto, contemplaban en un primer momento autoridad, contemplaban en un segundo momento sabiduría, contemplaban en un tercer momento firmeza y convencimiento. Se estaban sintiendo convencidos por todo lo que Jesús estaba transmitiendo. Pero esa admiración, y este es el tercer punto que quiero tocar, mis queridos hijos, se convierte en un desconcierto. Mis hijos, eso nos ocurre también a nosotros. En más de una ocasión puede ocurrir, porque a veces buscamos escuchar lo que queremos escuchar y no lo que realmente tenemos que escuchar. Y aquí tengo que decir algo que ojalá me entiendan muy bien. Mis hijos, Jesús no es ningún político. Jesús no es ningún demagogo. Jesús no es ningún filósofo discursista que lanza sofismas en sus enseñanzas y que busca convencer
para que lo sigan a Él como persona. No. Jesús habla como hijo de Dios y su autoridad viene de Dios. Y esa autoridad es la que hace que se estremezca todas las conciencias y todas las almas que están allí presentes. Ese desconcierto, si es para cuestionar realmente la actitud individual de cada quien, bendito sea Dios, que así sea. Pero si es para buscar una crítica o una justificación del mal que están cometiendo cada uno de ellos, entonces es justo lo que Jesús está diciendo constantemente. Él no habla porque sí, Él habla precisamente porque el Espíritu le está inspirando en ese momento lo que tiene que decir y cuestiona también las conciencias de todos los que están allí presentes. Cuando Jesús nos habla, también cuestiona nuestra vida. Como te dije, Jesús no es un demagogo. Él no quiere convencerte a ti para que lo sigas y nada más. No, Él quiere sí convencerte, pero para que sigas en el reino de Dios, para que dejes que Dios actúe en tu vida, para que te convenzas que Dios existe, de que Dios está contigo, que Dios te ha creado y que Dios quiere el bien para ti, aunque tú puedas contemplar en Dios un obstáculo para buscar una felicidad efímera, para buscar los placeres de este mundo, para buscar en medio del engrandecimiento de tu soberbia una participación somera de lo que realmente el servicio de Dios te está pidiendo. Entrega generosa es lo que pide Jesús. Entrega generosa es lo que está pidiendo Dios. Déjate entonces llevar por Dios. Hoy el Señor estremece nuestra alma y nos está diciendo qué es lo que tenemos que hacer. A través del hecho de ser hijos de Dios, tenemos que imitar a Él. No podemos nosotros decir hoy sí, mañana no. No podemos nosotros cambiar justificando nuestra debilidad, por nuestra debilidad, nuestra actitud de renuncia al pecado. Antes, por el contrario, el Señor nos pide firmeza, convencimiento y actuar no por intereses personales, sino por el interés de encauzar nuestra vida por el reino de Dios. Alabado sea el nombre del Señor. Los invito, mis queridos hijos, para que ofrendemos al Señor el fruto de nuestro trabajo. En estas cajas de plástico podemos depositar nuestra ofrenda económica completamente voluntaria al Señor. Una espiga dorada por el sol, el racimo que corta el viñador, se convierten ahora en pan y vino de amor, en el cuerpo y la sangre del Señor. Se convierten ahora en pan y vino de amor, en el cuerpo y la sangre del Señor. Compartimos la misma comunión, somos trigo del mismo sembrador. Un molino la vida nos tritura con dolor. Dios nos hace Eucaristía en el amor. Un molino la vida nos tritura con dolor.
Dios nos hace Eucaristía en el amor, como granos que han hecho el mismo pan, como notas que tejen un cantar, como gotas de agua que se funden en el mar. Los cristianos un cuerpo formarán, como gotas de agua que se funden en el mar. Los cristianos un cuerpo formarán. Orad, hermanos, para que este sacrificio mío y de ustedes sea agradable a Dios Padre Todopoderoso. Señor, reciba de tus manos este sacrificio para alabanza y gloria de su nombre, para nuestro bien y de toda su santa Iglesia. Que esta ofrenda sagrada, Señor, nos traiga siempre tu bendición salvadora, para que se cumpla con poder lo que realiza el misterio. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén. El Señor esté con ustedes. Y con tu espíritu. Levantemos el corazón. Lo tenemos levantado hacia el Señor. Demos gracias al Señor nuestro Dios. Es justo y necesario. En verdad es justo y necesario. Es nuestro deber y salvación darte gracias, siempre y en todo lugar. Señor Padre Santo, Dios Todopoderoso y Eterno, por Jesucristo, Señor nuestro, porque unidos en la caridad celebramos su muerte, con fe viva proclamamos su resurrección, y con firme esperanza anhelamos su venida gloriosa. Por eso, con todos los ángeles y santos, te alabamos proclamando sin cesar. Santo, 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 Santo es el Señor. Santo, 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 Santo es el Señor. Hosana en el cielo, hosana en la tierra, bendito el que viene en el nombre del Señor. Santo, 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 Santo es el Señor. Santo, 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 Santo es el Señor. Santo eres en verdad, Señor, fuente de toda santidad. Por eso te pedimos que santifiques nuestros dones con la efusión de tu Espíritu, de manera que se conviertan para nosotros en el cuerpo y la sangre de Jesucristo nuestro Señor. El cual, cuando iba a ser entregado a su pasión, voluntariamente aceptado, tomó pan, dándote gracias, lo partió y lo dio a sus discípulos, diciendo: tomad y comed todos de él, porque esto es mi cuerpo, que será entregado por vosotros. Señor mío y Dios mío. Del mismo modo, acabada la cena, tomó el cáliz y dándote gracias de nuevo,
lo pasó a sus discípulos, diciendo: tomad y bebed todos de él, porque este es el cáliz de mi sangre, sangre de la alianza, nueva y eterna, que será derramada por vosotros y por muchos para el perdón de los pecados. Haced esto en conmemoración mía. Señor mío y Dios mío, te adoro. Este es el sacramento de nuestra fe. Anunciamos tu muerte, proclamamos tu resurrección. Ven, Señor Jesús. Así pues, Padre, al celebrar ahora el memorial de la muerte y resurrección de tu Hijo, te ofrecemos el pan de vida y el cáliz de salvación, y te damos gracias porque nos haces dignos de servirte en tu presencia. Te pedimos humildemente que el Espíritu Santo congregue la unidad a cuanto participamos del cuerpo y la sangre de Cristo. Acuérdate, Señor, de tu iglesia, extendida por toda la tierra, y con el Santo Padre Francisco, con nuestro arzobispo Pablo y todos los pastores que cuidan de tu pueblo, llévala a su perfección por la caridad. Acuérdate también de nuestros hermanos que durmieron en la esperanza de la resurrección. Recuerda a tus hijos, Carlos Enrique Arenas Loaiza, Carmen Alechini de Arroyo, y de todos los que han muerto en tu misericordia, admítelos a contemplar la luz de tu rostro. Ten misericordia de todos nosotros, especialmente te pedimos por la salud de Hilda Osorno. Y así con Santa María la Virgen, Madre de Dios, con San José, su esposo, los apóstoles y cuantos vivieron en tu amistad a través de los tiempos, merezcamos por tu Hijo Jesucristo compartir la vida eterna y cantar tus alabanzas y glorificar. Por Cristo, con Él y en Él, a ti Dios Padre omnipotente, en la unidad del Espíritu Santo, todo honor y toda gloria por los siglos de los siglos. Amén. Fieles a la recomendación del Salvador y siguiendo su divina enseñanza, nos atrevemos todos a decir: Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación, mas líbranos del mal. Líbranos de todos los males, Señor, y concédenos la paz de nuestros días, para que, ayudados por tu misericordia, vivamos siempre libres de pecado y protegidos de toda perturbación, mientras esperamos la feliz esperanza, la gloriosa venida de nuestro Dios y Salvador Jesucristo. Tuyo es el reino, tuyo el poder y la gloria por siempre, Señor. Señor Jesucristo, que le dijiste a sus apóstoles: la paz os dejo, paz os doy. No tengan en cuenta nuestros pecados, sino la fe de tu iglesia. Y conforme a tu palabra, concédenos la paz y la unidad. Tú que vives y reinas por los siglos de los siglos. Amén. La paz del Señor esté con todos ustedes. Y con tu espíritu. Dense fraternalmente el saludo de la paz. Cordero de Dios que quitas el pecado de los hombres, Cordero de Dios que quitas el pecado de los hombres, ten piedad de nuestras almas y alegra los corazones, ten piedad de nuestras almas y alegra los corazones. Cordero de Dios que quitas el pecado de los hombres, Cordero de Dios que quitas el pecado de los hombres, ten piedad de nuestras almas y concédenos la paz, ten piedad de nuestras almas
y concédenos la paz. Mis queridos hijos, este es Jesucristo, el Cordero de Dios, el que quita el pecado del mundo. Dichosos los invitados a la cena del Señor. Señor, no soy digna que entres en mi casa, pero una palabra tuya bastará para sanarme. Gustad y ved qué bueno es el Señor. Dichoso quien se acoge a Él. Tú has venido a la orilla, no has buscado ni a sabios ni a ricos, tan solo quieres que yo te siga. Mis queridos hijos, unamos nuestras manos y acerquémosla al corazón. Hagamos juntos la comunión espiritual, permitiendo a Dios Todopoderoso que nos unja y que nos dé la fuerza para que vivamos no solo de intenciones buenas, sino de rectas intenciones y que nos hagan actuar según su voluntad. Digamos juntos: yo quisiera, Señor, recibirte con aquella pureza, humildad y devoción, con que te recibió tu Santísima Madre, con el espíritu y fervor de todos los santos. Amén. Les recuerdo, mis queridos hijos, la recomendación que nos hace la Iglesia en estos tiempos de pandemia, de recibir la comunión en la mano izquierda sobre la mano derecha. En mi presencia tomamos la Santa Comunión y la llevamos directamente a la boca inmediatamente después de recibirla. No podemos llevarnos la comunión a los asientos. Acerquémonos para vivir este momento con el Señor. Señor, me has mirado a los ojos, sonriendo, has dicho mi nombre. En la arena he dejado mi barca, junto a ti buscaré otro mar. Tú sabes bien lo que tengo en mi barca. No hay oro ni espadas, tan solo redes y mi trabajo. Señor, me has mirado a los ojos, sonriendo, has dicho mi nombre. En la arena he dejado mi barca, junto a ti buscaré otro mar. Alma de Cristo, santifícame. Cuerpo de Cristo, sálvame. Sangre de Cristo, embriágame. Agua del costado de Cristo, lávame. Pasión de Cristo, confórtame. Oh, mi buen Jesús, óyeme. Dentro de tus llagas, escóndeme.
No permitas que me aparte de ti. Del enemigo malo defiéndeme. A la hora de mi muerte llámame y mándame ir a ti, para que con tus ángeles y santos te alabe y te bendiga por los siglos de los siglos. Amén. Oremos. Saciados con el pan de la mesa celestial, te rogamos, Señor, que este alimento de calidad fortalezca nuestros corazones, para que nos animemos a servirte de nuestros hermanos. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén. Les recuerdo hoy la invitación a las 7:30 de la noche de la charla de unidad de matrimonio dirigida por mí mismo, que es invitado precisamente por el Tribunal Eclesiástico de Santa Marta, quienes me han pedido el favor de dar esa charla, y es una charla abierta, gratuita, para todo el que desee participar. El ID y la password del Zoom están precisamente en las redes sociales de nuestra parroquia San Francisco Javier, en el Instagram y en todos los chats de la parroquia. Así que el que desee participar es profundamente recomendable para aquellas parejas que tienen problemas de un matrimonio anterior y que quieren legalizar su nueva unión. Y también para los abogados de familia que deseen también tener un conocimiento del tema, para que puedan también encauzar después del divorcio civil la legalidad canónica de un nuevo matrimonio. Entonces es altamente recomendable para todos, como les dije, es gratuita y también todo el que desee participar lo puede hacer. No es una motivación para buscar nulidad o buscar como el prepago de la nulidad, sino una motivación para legalizar la nueva unión y también para encauzar en conocimientos nuestra vida de fe desde el matrimonio. El Señor esté con ustedes. Y con tu espíritu. Y la bendición de Dios Todopoderoso, Padre, Hijo, Espíritu Santo, descienda sobre cada uno de ustedes y les acompañe siempre. Amén. Pueden ir en paz. Demos gracias a Dios. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Ruega por nosotros, Santa Madre de Dios, para que seamos dignos de alcanzar y gozar las promesas y gracias de nuestro Señor Jesucristo. Amén. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la pelea, sé nuestro amparo contra la maldad y acechanzas del demonio. Reprímele, oh Dios, como rendidamente te lo suplicamos, y tu príncipe de las milicias celestiales, armado del poder divino, precipita al infierno a Satanás y a todos los espíritus malignos que para la perdición de las almas vagan por el mundo. Amén. Madre mía, que estás en el cielo, envía consuelo a mi corazón. Cuando triste, llorando te llame, tu mano derrame, feliz bendición. Luna
luna bella de eternos fulgores, manojo de flores, de aroma inmortal. Embalsame mi pecho tu ambiente, y alumbre mi mente tu luz celestial. Embalsame mi pecho tu ambiente, y alumbre mi mente tu luz celestial.